В коридорах и аудиториях Крымского инженерно-педагогического университета имени Февзи Якубова не протолкнуться. Здесь готовятся к проведению традиционной уже 17-й Олимпиады по крымско-татарскому языку. Ее приурочили ко Дню родного языка. Олимпиаду торжественно начали с поздравлений и выступлений студентов университета. Bir qara keratım bolsa, avnasam, minsem, Bir qara köz yarem bolsa, oynasam, külsem, Carıqmı, qaranlıqmı eken, şunı da bilsem, Qaranlıq bolğanda quna corğan serp açıp, Tap qoynuna kirsem. Evler ağlar, hane-hane, Beliler ağlar, dane-dane. Инициатором 17-й Олимпиады выступил факультет истории, искусств и крымско-татарского языка и литературы Крымского инженерно-педагогического университета. Çoq şeyler deñişti 17 yıl devamında, ömrümizde deñişmeler, cemiyetimizde deñişmeler yüz berdi, özümiz, yaşlarımız büyüdi, amma maqsadımız deñişmey, qırımtatar tilini yaşatmaq, Qırımda qırımtatar tilini saqlamaq, Qırımda qırımtatar tilini inkişafına hızmet etmektir. Balalarımız bir-birinen qonuşa, bu müitni duya, qırımtatarlıq müitini. Müitni teşkil etmege, böyle bir müitni yapmağa, yaratmağa elimizden kelgeni qadar tırışamız. Более 130 учеников 9, 10 и 11 классов приехали в Ахмесджит из разных уголков Крыма, чтобы проверить свои знания в области родного языка. Ana tili olimpiadada maña pek balaban ğurur iştirak etmege ve ana tilimni bilmek ve onı inkişaf etmek bu pek balaban şeydir. Bu universitette menim ağam ve ablam oquylar. İnşallah, men bu universitetke kirmek isteyim ve öz tilimni daa da açmağa. Bu olimpiadada iştirak etmek, bu acayip bir şeydir ve ilim köstermege bu pek yahşı fursattır. Bu yıl endi ekinci yıl olimpiadada iştirak etem. Öyle bizim güzel ocalarımıznı diñlep pek eyecanlandım ve qısmet olsa, bu olimpiadada birinci yıl qazanarım. Любовь к родному языку участникам Олимпиады привили их учителя. Около 30 педагогов приехали на Олимпиаду со своими лучшими учениками. Men, afsus ki, 10 talebe ketirdim. Daa aves etkenler pek çoq, Allağa şükür, tilimiz coyulmaycaq eken, aves eteler iştirak etmege. Aves eteler bilgilerini sınamaq içün, iştirak etmek içün, özlerini köstermek ve tanışmaq içün, daa ziyade çoq bilgi almaq içün olimpiadalarda er yıl iştirak etemiz. Eki talebim ketirdim. Olar bu merasimni pek begeneler, er yıl bir-eki olsa da, amma talebelerni ketiremiz. Olar pek quvana bu merasimde iştirak etmege, begeneler ve olar içün bu böyle bir adetlerimizi bozmayıq dep, ana tilimizni inkişaf eteyik dep çalışalar. После торжественного открытия школьники с волнением отправились в аудитории выполнять задания. Olimpiadada berilecek vazifeler bu birinciden eki basamaqta yapılacaq testler olacaq, grammatika boyunca, qırımtatar tiliniñ grammatikası boyunca. Ekinci vazife olaraq diktant yazdırılacaq. Победителей ждут грамоты и подарки, но самый ценный подарок для каждого ученика – это уверенность в знании родного крымско-татарского языка. Bu mektep talebeleri ve on birinci sınıf talebeleri arasında birinci, ekinci, üçünci yer alğan talebeler kiriş imtianında qoşma ball qazanmağa imkân qazanalar. Yani böyle bir güzel şarait yarata bizim olimpiadamız ve bunen çoqusı talebeler faydalana. Второй этап Олимпиады состоится в марте. В нем примут участие студенты университета. После его проведения будут подведены итоги.